Horas madi hita salhutna adorak sumar saur hita dohot hatan itu hata jumuluma hita martangyang. Dameni di batana sumurung sian salhutna roha imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Donga sapor siaun di bagasan Tuhata Yesus hatan itu hata naga betul jamita minggu tu hita di bagasan tikion tarsurat do di Galatia onom ayat 1:10. Tapi tihu mahatana di bagasan rohat tabi sonom madido. Alia kadongan molotuk tarsomong jol mamardosa hamu akan uktaruli di toddima pature-ture honibana merhite-hite toddi na labbok. Alai matahud dirim sotung dohot to tarujun. Masyurupa mahamu mamorsan akka nerudduki ima dalan mangaraduti patik ni Kristus. Ai molo di paburna kalak dirina hape swadong di ibana si pau toto diri doi. Alai ganuk mamanak kasih ulaun nabi dungi tu ibana sadiri ma puji-pujian dada maradupun na asing. Alai adong diganup si porsanon nabi. Alai na mamudahun hatani debata tamado taruli dinasa persaulian nina pinudaan nai. Unak kamulilu dangulu debata leaan. Ayai disabur halak ido gotilonna. Ay na manabrutu dagingna manggotil do siya dagingna hamagoan. Alay na manabur tu toddi manggotil do siya toddi i hanguluan sa liling-liling na. Alay unang marnaluja hita mabay na denggan. Ay na manggotil do hita musiritikinay anggo supargali hita nuay. Atong bitsa salihari dope taulahom manadenggan di saluhut talak. Alay gumudang ma tudungata sa porsiaon. Ima sahakna. Donga sa porsiaon di bagasat Tuhata Yesus. Topik ni mingguta di bagasat tikion ima mangulahun nadenggan tu saluhut talak. Berbuat baik kepada semua orang. Buasa ikon ulahonota nadenggan tu saluhut talak. Secara umum molosian haporsiauta donota maalus tu suku-sukuni taulahun nadengkat tu saluhut talak alanunga jumulu tu hatai maban akan nadengkat di nguluta. Ima akka pangaramotion doho pasu-pasuna. Jalanunga dipadenggan tu hatta Yesus parsaurata doho debata. Ima marhite panubusion na di bagasang nguluta. Hamagwakyan na majabarta ala ni dosay. Ale marhite pardengganan nang binani tu hatta Yesus. Nunga gabi partoha behita akan porsea dia kabaga-bagana doho dihamuluan na manotongi. Jadi molo taulahon akan adenggan gabi dalatta dui makamulatehon akan denggabasa nang binani Tuhani di ngulutta. Ima yang go alasan secara umum ubain ikon ulahonota nadenggan tu saluhut halak. Alai asing ni adong dotong akka alasan tertentu ubain ikut taulahon nadenggat tu saluhut talak. Alai manang dia pi totong do ikut marujahan manang berdasarkan tuakka nadenggan nang binani Tuhani. Jalai madeba naneng idaut tasya turpuk jami taon. Di turpuk jami taon adong do tulu nabui pinarohahon. Buasa ikon ulahonot tanadenggan tu saluhut talak. Naparjolo asa muba sian hadusaunna. Manang asa bertobat sian hadusaunna. Dong asa porsiaon di ayat sadai naking tabigedo di dok songonon. Alia kadongan molutuk tarsomong jol mamardosa hamu akan taruri toddima pature-ture honibana marhite-hite toddi na labbok. Alai matahod dirim sotung dohot to tarujun. Artina tuaka nang makanguluhon panugu-nugu ni toddi di bata
partohonan manang naruas, unang madipasobo dongan namago di bedusay. Alay di pature-ture ma di bagasan halabbohon. Asing ma mulu suolo ibana di pature. Ibana ma merdabu-dabu sugut tutuhani. Alay taingot sadat tanggung jawab niaka naktaruli di todi tuhanido. Ikom manugu-nugu pature-turehon anggia muba ibana siap pardosaonna. Alai huhuk ma dijagahon, sotung gabe dohot na naik paturehoni, gabe dohot tarujun, manang gabe dohot tarela, mangulahun kesalahan nasarupa. Ai girgir doniat toddi'i, alai galedo iya daging, songon na tajaha di markusa plopat ayat tuk lalu. Di baheni ikotong ma dijagahon, unang gabe dohot tarujun. Isarana songon waingon gudang dua modus penipuan online na menawarkan berbagai keuntungan na menggiurkan. Manang istilah gaul na jok sinuaingon cuan. Adong may marumang aka aplikasi investasi online dohot aka aplikasi na asing na sumatusi. Nian dak sudirai berkedok penipuan. Alai hiadu binigi pengalaman ni halak songonon. Awalna anti do ibana maddohoti investasi online. Jala mula dong dongan narupaning manugihon ibana asa dohot gabe member ni aplikasi i dipuda ibana do dongan nai. Asa unang be sai ditorucon. Ayaka modus penipuan doi ninne bana matudungan nai. Buhado bui songoni hatok na dapat utung merlipat gadda muse dengan modal sedikit. Tang masuk diak kali. Penipuan doi kawan. Paso mebah ninne bana matudungan nai. Alai dung dipatudu dongan nai adong saldo masuk tu rekening na tiap hari sian aplikasi i. Gabe tergiru maibana mernida keuntungan ni. Huhukma sambil diparsajari ibana. Dung dipelajari, gabe tergiru matong ibana mernida keuntungan ni. Bah mangalir do HP. Nuji majo ninna rohana. Gabe dohok maibana. Dipamasuk mahepeng na pola sampai sekian juta. Asa pitubal gau tung ninna rohana. Memang tohodo adong masuk keuntungan hariani tu akun ni ibana. Alai dang langsung ditarik ibana tu rekeningna. Julu pungu majo asa sehali manarik anon ninna rohana. Habe duk 3 hari boro-boro mulak modal manarik keuntungan hari pe daksanga be. Manang daksanga dope. Laos raip manang magosongoni mahepeng nai. Buasa aidang bui be aplikasi dibuka. Alias nunga error be aplikasi ni. Nang melapor so diboto isi halak silapor hononna. Ai online do. Menyesal hiem meibana. Songoni ma pengalaman nai. Dimula nai anti do ibana tuak kana songoni. Jala diorai ibana do akadongan na asa unang tergiur tuak katawaran na songoni. HP laos do ibana gabe korban ni penipuan ni. Donga sa porsiaon seda contoh dari rupaning taringot tu napature-ture dongan natongon mangulahun akka nasala. Manang natongon mangulahun akka namerugikan. Asa huhut manat sotung gabe dohot napature-ture honi tarujun. Manang unang gabe dohot nanek pature honi mangulahun kesalahan nasarupa. Manang diconton asing rupaning naik pada mehon na berbadahir do rupaning sakapna. Hape laos gabe doh ibana pamohop mohopon. Ujungna
gabi tebegaur. Alani jamok matong laho pature-turehon. Asa unang gabi doho tarujun. Alai asa mat perbui akka ulau nadenggani. Laho manugihon halak muba sian hadusonna. Napaduahon buasa ikon ulahonota nadengkat seluruh talak. Dalat tadoi mangaraduti patik ni Kristus. Donga sa porsiaon molo taula nadengkat tudungata manang tuhala na asing taingok ma ido sada dalatta lahu mangaraduti patik ni Kristusi. Songon natabigin aking di ayat 2. Yari punan ni patik ni Kristus ima holong. Jadi ulau nadenggan natabay tu keluarga, manak tu donga sahuria, manang tuak katetangga dohok na asing, tudoson na mangaraduti holong nasian Kristusi dohi tadisi. Dongi lahu patulus soni, ikon na masirupat do nasada tu na asing. Jalaido tadana hita songon makhluk sosial. Dan boy hola diri tasadiri mangulu, ikon na masirupat do. Molo dirupi namoray na pugus ipe sayrong gotikina mengurupi namoray. Contohna nakpe namorajong ibana alay yang gosarong do halak na ulo mga lehot tinagana manang idena laho membangun proyek ni namoray rupani buhama pertulis ni holan angan-angan na mayra. Jadi ikon na masirupat do. Jala rap adong bedo si porsanota. Masing-masing kita punya beban yang harus dipikul. Dan untuk memikul beban itu, belum tentu bila hanya kita sendiri akan sanggup untuk memikulnya. Maka dari itu, kita butuh orang lain. Dibaheni masirupam ma. Masirupam ma ama ina dohot yanakko di tonga-tonga di rumah tangga nabi. Masirupam ma akka namar hahamarang di mariboto. Masirupam ma mamorsan akka nadukduk di donganna. Songonima nang mamorsan akka nadukduk di tonga-tonga ni huria dohot di nahumuliang nepe. Di ngolu na masirupani jupang matong hidup na saling berbagi. Songon nidok ni turpuk taun nakani imana di ayat onomi di dok songonon na memudahun hata ni debata tamado taruli di nasa persaulian ni napinudaan ne. Baiklah dia yang menerima pengajaran dalam firman membagi segala sesuatu yang ada padanya dengan orang yang memberikan pengajaran itu. Artinya dia kanong taruli di hata ni debata naing matong ukap rohana mangalihud deba sian akka pasu-pasu naong jinalonai tuak kapar berita nauli. Imatong hataridan ningulu na masirupan nakane. Hidup saling berbagi. Alai molo diulape akka nadenggan marhite na masirupan naking dipaholang menguluna sian napaburnang-burnang diri. Hape suadong di ibana. Halak hisongoni didok naking dibaga saturpukon si pawototo diri doi. Manang hati Indonesia na penipu doi. Imana di ayat tului. Isarana boy do gudang hatani sasahalak tuna asing asa dipuji manang asa sigajol matibana. Contohna didok marupani songonong. Au soalaniau dang jongjong punguani. Manang dang jongjok kuriai di hutaon. Manang didok muse songonon. Ala nahujodo akka relasiku tiki ubay boy jongjong bangunanon. Ayaw do sada tiki tim manang panitia disi. Om manatuan ninna marupaning panjang lebar. HP dung ditelusuri na mabigi tarboto ma holag guarna do ibana doho ditimi manang doho di kepanitiani yang go dipabahenan
manang di partisipasi swadong. HP hatana alani ibana do. Songoni mahalak napaburnang-burnang diri. Merasa dirinya sudah banyak berbuat baik atau berpartisipasi, padahal omdo, omong doang, holak kata do. Dungi didok musia diturpukon, ganuk memanak kasih ulun nabi. Dungi tuibana sendiri ma puji-pujian, dada mereduk pun na asing. Baiklah tiap-tiap orang memuji pekerjaannya sendiri, maka ia boleh bermegah melihat keadaannya sendiri dan bukan melihat keadaan orang lain. Imana di ayat opati. Artinya, molo dibayar pihak kanadenggan, unang mapola gabe patubu gijang ni rohai di ibana. Alay totong ma di bagasan serek ni roha. Alani taula makana denggan marhite na masyurupan. Ay sedadalat dui di nguluta lahu mangaradoti patik ni Kristus. Jala sudedu hita tarju asarap mangaradoti patik ni Kristusi. Napatuluhon manggotel lo hita muse ditikina. Donga saha porsyaon naking tabigido diturpukon didok. Alay unang marnaluja hita mabban na denggan. Ay namang gotil lo hita mo siya ditikkinay, anggo so paragal hitan way, ima na di siyay. Artina, adong do upa si gotilotta, molo sumarnaluja hita maban akkanadenggan. Alay akkanadenggan na idok na, ima akkanadenggan, marguru tu toddi ni Tuhanido. Dada kanadenggan na marguru tu daging. Ay na manabur tu daging na, manggotil lo siya daging na hamagoan. Alay na manabur tu toddi, manggotil lo siya toddi i hanguluan sa liling-liling na. Ima na di ay uwalwi. Siya ni taboto ma, upa si gotilon niya kana sumarnalu jam mabben na denggan, marguru tu panugunugun ni toddi ni Tuhani, jalon nama pasu-pasu, na mabenguluna tu hanguluan na manottongi. Jadi, bica dilihot Tuhani dope kesempatan. Marsyadu mahita mangulahun na denggat tu saluhut talak. Alay gumurang matudong atas sa kaporsyaw. Artina, tayo mulay ma akka na denggani siya dirita. Siya na jumonok tu hita. Rumah tanggata, keluargata, dungi, mangerbang mamuse tu humaliang ta. Ay namang gotil lo hita muse ditikkinay. Amen. Martanyang mahita. Muliate mali Tuhan dihatam na kubigi hami. Urupi jala parguguy mahami. Mangulahok katami di bagasan Yesus Kristus martania kami. Amin.